Hayır, inanmıyorum. Aynadan görüyorum. 5 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor seni. Ne yapıyorsun gene? Sen çoban köpeği mi oldun oğlum? Sen biraz yüzsüz mü oldun? Çok yüzsüzüm ben. Poposuna pervane takılmış paraşütler geliyor. Şu anda Enes'e girdik. Tatlış bir suratsın ya. Bir de pis olmasan ama pissin. Çok pis. Çok pissin hem de çok. Luitinaeus. Tamam ne bulmuş? Luitinaeus ne? Ay ne bileyim Luitinaeus yazıyordu orada. Bu tarafa geçiş yasak mı? Hay Allah. Enes'in tarihi 4000 yıl öncelerine ulaşıyormuş. Enes şehri yıllar içerisinde çok fazla el değiştirmiş. Louis'lerden mi başlamıştı? Yaklaşık o zamanlardan başladığı düşünülüyor. Sonra Romalardan ayrıldıktan sonra Bizanslarla. Burada da kocaman bir kale yapılmış. Aynı zamanda bir antik kent de var. Buradaki antik kentinde eski zamanlarda oldukça önemli bir konumda olduğu söyleniyor. Çünkü Meriç Nehri'nin kenarında aynı zamanda Ege Denizi'nin de son noktasında bulunuyor. Ve Meriç Nehri'nin karşısından gelen barbar akınlarını engellemek için buraya bir de kale yapılmış. Şu anda Meriç Nehri karşımızda, Meriç Nehri'nin diğer tarafından da Yunanistan görünüyor. Yunanistan Ankara'sına en yakın olduğumuz yer. Buranın en önemli yapılarından bir tanesi kalenin içindeki küçük Ayasofya Camisi. Ama o da şu anda bakımdaymış, bizi içine sokmadılar. Yakında ibadete açılacak herhalde. Efendim? Yakında ibadete açılır diyorum. Ha, olabilir tabii, neden olmasın. Bence de bütün Ayasofyalar ibadete açılmalı. Belki de onun için tadilatı yapılıyordur. Ve tabii ki bütün antik kentlerde olduğu gibi yerlerde seramik parçaları var. Görüyorsunuz. Bayağı üzeri boyalı bir seramik parçası. Şimdi de kimler yaptı? Meriç Nehri görünüyor. Meriç Nehri'nin diğer tarafı Yunanistan. Ayasofya Camisi de orada. Ama tadilatta olduğu için giremiyormuşuz içine. Hangisi? Şu. Bu muymuş? Ha, Hangisi? evet. açılacak. Öyle mi? Kısmet, gelebilirsek bir daha. Allah ömür verirse görürüz inşallah. İbadete de açılacak mıymış? Öyleymiş evet. Öyle mi? Deli incir. Yedi akıllı tadına bakacağız. Şimdi almak için bir harekat planı geliştirmek lazım. Aşağı düşmeden almak lazım bunları. Ya aşağı düşmeden herkes alır. Önemli olan düşüp almak. Düştükten sonra tekrar zıplayarak almak değil mi? Tabii ben şimdi nakilen senin düşüşünü çekeceğim zaten. Hadi sen başla çek. Çekiyorum. Evet, Hadi. çek. Bir, iki, Atla. üç. Bak bakayım, tadı güzelse bize de yolla. Sorun diyorum, bakacağız be. O aşağısı bayağı aşağıda. Yani bu kalede içi epeyce bir toprak dolu aslında. Bir restorasyona girse şuraların tamamının temizlenmesi lazım, bu toprakların hepsinin. Burası bir ortaçağ eviymiş. Ve bir yangın sonucunda tahrip olduğu tahmin ediliyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda? Ben diyorum ki bunlar gördüğünüz gibi taş. Taş. Ve bu taşlar öylesine bir yüzyıllar öncesine üste getirilmiş ki insanın barınağı olmuş. Ve tarihi adım adım tek tek böyle baktığımızda, geri geldiğimizde o taşların dayanımı, o eski şeklindeki kültürün yansıtmasını getirdiği o zengin ve kültürel bolluğu, bugün böyle bir duygusal bir modda bakmak ne büyük muhteşem ya Rabbim. Altınkum sahillerine doğru ilerliyoruz. Sanırsam ki geceyi orada geçireceğiz. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hani Bakalım. bakacağız, kısmet. Denizin içinde dolaşıyoruz. Yazlıklar çok güzel, bahçeleri, kocaman bahçeleri olan yerler. Çok yapılaşma olmamış daha. O yüzden seviyorum.
bayağı emaneten bir küçük şehir kurmuşlar buraya. Barakalardan falan. Yani böyle bir yerde yaşayıp tamam eyvallah. Evlerin içi güzel olabilir. Yazın tatil yapmak istiyor olabilirler. Ama yaşadıkları yerin arkasını bu kadar çöplük haline getirmelerinin anlamını anlamıyorum ben. Yani çöpleri niye toplayıp bir yerde atmıyorlar? Niye temiz yaşamıyorlar acaba? Burada niye dolaşıyoruz derseniz bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Biz de bilmiyoruz. Girdik dönemiyoruz. Öyle bakıyoruz işte etrafa. Ne var ne yok diye. Sizin için çekimler yapıyoruz. Yani bütün amacımız size de çevreyi göstermek diyorum. Sen ne diyorsun? Arabanın ve kendime sınırlarını zorluyorum şu anda. Poposuna pervane takılmış paraşütler geliyor. Bir karavanınız varsa, bu karavan en son model bile olsa, her şey tamam bile olsa, elinizin sürekli olarak karavanın üstünde olması gerekiyor. Şimdi ne oldu? Bulaşıkları yıkarken hidrafor çalışmamaya başladı. Hidrafor neye Haluk çatalla giriyor işe, olaya. Sonunda yemeğe karar verdi. Hidrafor mu bozuldu, sigorta mı attı derken hidraforu çalıştıran düğme bozulmuş meğerse. Yaptım dedi, kapattı, her şeyi topladık, birden gene sustu. Şimdi çatalı aldı, girişti. Çatal olursa çatala orada mı kalacak? Sorun elektrik düğmesinde veya oralarda değilmiş. Neredeymiş? Buradaki havlu maalesef bantla yapıştırıldığı için yeniden çıkmış. Yani biz onu fazlaca doldurduğumuzdan dolayı temassızlık yapıyormuş. Sen onu sağlamlayacaksın mı yoksa ben üstüne az mı dolduracağım? Sağlamlayacağım tabii ki. Teşekkür ederim. Gün batımında yemek zamanı. Sherlock'un ineklerle imtihanı. Bu arada bunlar burada ne geziyorlar onu kimse bilmiyor. Sen çoban köpeği mi oldun oğlum? Sahilde video editlerken misafirimiz var. İnanmıyorum, aynadan görüyorum. 5 dakika yalnız bırakmaya gelmiyor seni. Ne yapıyorsun gene? Hayır! Bu ne hal? İnanmıyorum ya. Ne yapıyorsun gene? Bilmiyorum. Onu gördüm, ne deliyorsun? Onu mu takacaksın? Yani birazcık dışarıda video editliyordum. İçeri girdim, içerisi bu halde. Ve tabii ki fan takabileceksin. Oh, peki. We gotta install microwave oven. You got the power. Yeah. Bir gün kalmak için geldiğimiz Enes sahilinden 3. günde ayrılıyoruz. 3 gece yatmadık mı?
4 gece yattık bence. Hadi ya 4 gece yatmışız, ben farkında bile değilim ama çok güzeldi, sahil, deniz de çok güzeldi. Bize neden bu 4 gün bu kadar çabuk geçti, sanki 3 gün kalmışız gibi, hatta daha bile az. Çünkü güzeldi Enes sahili. Denizi çok güzeldi bir kere, incecik kum, hem içi hem plajı çok güzel, geniş bir plajı var. Daha bakir, çok katlı binalar, çok büyük yerler yok. Bir tane gördüğüm kadarıyla oteli var. Küçük malum marketlerin hepsi var. Bir gece pazarı var. Geceleri çıkıp dolaşabileceğiniz, böyle ufak tefek bir şeyler yiyebileceğiniz güzel bir yer. Hani eğlenceli olabilir. Ondan sonra karavancılar için gayet güzel. Sahilde kafeler var. Hani tuvalet ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz, duş ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz. Altınkum'un dışına çıktığınız zaman çok az ama ağaçlıklı bir bölge var. Altında insanlar çadır kurmuşlar, kamp kurmuşlar. Evet, birazcık pasaklı bir yer ama toparlanabilir ve orada da kalınabilir. Daha gölgelik ve önü deniz olabilir. Hemen Enes sahilinin, Altınkum'un son tarafında Luna Park'ın dibinde bir tane sokak çeşmesi var. Oradan suyunuzu rahatlıkla doldurabiliyorsunuz. Yani daha ne olsun ki? Ve Türkiye'nin kendi kendini temizleyebilen nadir denizlerinden biri. Yani akşamüstü deniz ne kadar bulanık olursa olsun sabahleyin pırıl pırıl tertemiz bir denizle uyanıyorsunuz. Biz şöyle düşünüyoruz. Bundan sonra eğer yazları gidecek hiçbir yer bulamazsak kalkıp Enes'e gelip burada 15 gün, 20 gün, 1 ay kalabiliriz diye düşünüyoruz. Bol rüzgarlı. Hatta akşamları çok serin oluyor. Üzerinize bir şey Evet, alın. gündüz ne kadar sıcak olursa olsun gece uyurken, yatarken uf çok sıcakmış deseniz bile gece üşüyerek uyanabiliyorsunuz ve bir battaniye almak zorunda kalıyorsunuz. Yazın yaşanabilecek en güzel şeylerden bir tanesi bu herhalde. Biz sevdik. Daha da bile kalabilirdik. Hiç sorun yoktu ama biz şu Trakya turumuzu bir kış gelmeden bitirmek istiyoruz. Geçen defa da yarım kalmıştı. O yüzden devam ediyoruz. Ayrıca kim bilir ki buradan daha güzel bir yere rastlamayacağız. Burayı da bilmiyorduk gelmeden önce. Kesinlikle. Şimdi Enes merkeze gidiyoruz. Bakalım orası nasılmış. Biraz oranın da detaylı gezisini yapalım. Gibi parayı atıyorsunuz, altından su vermeye başlıyor. Trakya'nın her yerinde var bu çeşmelerden. Enes, Bizans hakimiyetinde çok uzun süre kalmış bir şehir zaten. Enes'e ismini veren Aynos antik şehri de Bizans'ın kalıntılarını gösteriyor burada. Burası da bir Bizans şapeli. Eski Türk mezarları var. Gördüğünüz gibi biz mezar taşlarını okuyabiliyoruz. İnşallah gelecek nesil okumayı becerir. Bu arada bu mezarların içleri boş. Bunlar lahitmiş, yani mezarlar aslında altında demek ki. Üzerlerine öylece boş lahitler konmuş. Çiçekler dikilmiş bir şekilde. Büyük ihtimal küçük bir şehzade ya da önemli birinin çocuğunun mezarıdır o da. Keşke bunlar restore edilse, başlarına neler olduğu yazılsa aynı hallattaki gibi. Biz de gidip okuyabilsek bu neymiş, ne değilmiş, kimmiş. Ama hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Olduğu gibi bırakılmış, terk edilmiş. Birkaç sene sonra geldiğimizde burada bir yazlık görürsek hiç şaşırmayacağım. Hasyonus Türbesi'nin önündeyiz şu anda. Hafsuz ve Fatih'in Kaptan Deryası'ymış. Evet, öyleymiş. İlk çıktığı seferde bir fırtına çıkmış ve şanssızlık eseri 7 tane kadırgasını kaybetmiş. Kalanlarla beraber bir adaya sığınmış. Sonra birkaç fetih yapmış oralarda ve esirler almış. Ganimetler toplamış. Onlarla Gelibolu'ya geri dönüp sultana esirleri ve ganimetleri sunup biraz kendini kurtarmaya çalışmış.
Niye ben seni gösterip kendin konuşuyorsam şöyle konuşayım bari. Talihsiz bir kaptan. Aynen öyle. Sonra Enes'i fetihle görevlendirilmiş Fatih Sultan Mehmet tarafından. Gelmişler uzunca yıllar Bizans etkisinde kalan Enes'i fethetmişler. Ve Fatih Sultan daha sonra demiş ki Doryon, buranın başındaki adam Doryon'u da yakala bana getir. O da karşıya Semadire'ye kaçmış. Semadire'den Midilli'ye kaçmış. Onu yakalamaya çalışırken bir daha fırtınaya yakalanmış. Gene birkaç tane kadırga kaybetmiş. Ve onun hayatı böyle tahlilsizliklerle sürmüş gitmiş. En sonunda da kısmet fethettiği Enes'de bir Bizans ibadethanesi olan bu küçük şapelin içinde türbesi var. Ve etrafında da bir Osmanlı mezarlığı görünüyor. Burada o zamanın önemli insanları ve köy halkının yattığı bir mezarlık. Bizim sponsor köşemiz. Burası da gezgin arkadaşlar için ayırdığımız köşe. Siz de bir sponsor olmak istiyorsanız veya bizimle paylaşmak istiyorsanız paylaşımlarınızı bekleriz. Bakın daha bir sürü sponsor köşemiz var. Hatta şu yukarıyı bile ayırabiliriz. Sponsorumuz olabilirsiniz. Ya da sadece bizimle dost olup stickerlarınızı buraya yapıştırabilirsiniz. Aynen. Yüzsüzlüğüm kadar da çok fazla. Hakikaten. Evet. Sen biraz yüzsüz mü oldun? Çok yüzsüzüm ben.